Langsong laju teungku-teungku tatamong dalam pembahasan nyang berjudul lhèe boh golongan ureuëng agam nyang han akan geupeutamong lé Allah Taala ureuëng agam tersebut ke dalam syurga. Rasulullah pernah bersabda, "Salasatur rajulu la yadkhulul jannah." Han akan geupeutamong lé Allah Taala ureuëng agam tersebut meunyoe na lam hati ureuëng agam tersebut lhèe boh peukara. Walau kana musallian, walau ureuëng agam tersebut nyan ureuëng agam nyang ahli ibadat, geupeugah. Walau kana shaiman, walau ureuëng agam tersebut adalah ureuëng agam nyang ahli puasa. Walau kana muzakkian, walau sekalipun ureuëng agam tersebut adalah ureuëng agam nyang ahli zakeuet. Walau kana hajjan lom geupeugah, walau sekalipun ureuëng agam tersebut adalah ureuëng agam nyang haji berkali-kali. Kan tiga dua kali haji, meuploh goe ka. Akan tetapi, meunyoe na lhèe boh peukara tersebut lam hati ureuëng agam nyan, nyan Allah Taala han akan segan-segan geujak peutamong ureuëng agam nyan tersebut dalam syurga. Teuh teuma, la yuhibbu ilma wa ahlahu, tidak mencintai ianya seseorang akan ilmu, wa ahlahu, dan akan ahlinya ilmu. Nyan ban. Allah Taala han akan geupeutamong tanyoe dalam syurga apabila lam hati geutanyoe hana lé rasa cinta terhadap ilmu. Hana lé galak untuk jak meununtut ilmu. Padahai di geutanyoe taibadat keu Allah Taala, tapuasa, taseumbahyang, akan tetapi, nya bèk dua-dua akan tetapi. Seumbahyang geutanyoe, puasa geutanyoe, ibadah geutanyoe, rupa-rupanya lom, nya bèk dua-dua rupa-rupanya lom. Tanpa didasari dengan ilmu agama, Allah Taala han geuteurimong. Nyan ban. Padahai ka lheueh geujelaskan lé, meunyoe hana salah lôn, lé Ibnu Ruslan lam kitab Sirajut Talibin, di dalam peugah, dalam peugah. Peue geupeugah, "Wa kullukum bi ghairi ilmi ya'malu, wa a'malu mardudatun la tuqbalu." Tiep-tiep siman nyang imeuamai lé siman tersebut dengan tanpa ilmu, nyan Allah Taala han geuteurimong amalan siman tersebut. Malah na lom hadis nyang laén daripada Nabi, "Al-ilmu imamu lil amali, wal amalu tabi'uhu." Ilmu nyoe adalah pemimpin bagi amal, sedangkan amal nyang geutanyoe peubuet adalah pengikutnya ilmu. Bukti tapeugah teungku, rayeuk that pangkat ureuëng nyang meuilmu ketimbang ureuëng nyang hana ilmu. Masa Rasulullah, sidroe ureuëng jahé teungku geuibadat, geuseumbahyang. Sidroe teuk ureuëng além teugopoh-gopoh dalam tidurnya, teungeut teungku. Nyan ban. Sehingga di Iblis pun ka meuwét-wét bak teras masjid. Ka cok Iblis, ka panik nya. Sehingga geutanyong lé Rasulullah, "Wahai Iblis, pakon gata meuwét-wét that? Ipai ureuëng seumayang, biasa jih gata ka peukaru, nyoe pakon hana gata peukaru?" Nyan ban. Ijaweueb lah lé Iblis tersebut, "Ya Rasulullah, pakon lôn peukaru ureuëng seumayang, ya Rasulullah? Ka jeulaih-jeulaih bahwa seumbahyang ureuëng tersebut hana geuteurimong, amalan ureuëng seumbahyang tersebut hana geuteurimong lé Allah Taala karena tidak didasari dengan ilmu." Nyan ban teungku. Nyoe iseuôt lom lé syaitan tersebut, lé Iblis tersebut. Nyoe nyang yo lôn Rasulullah, ibeudôh ureuëng nyang além nyoe, ipeurunoe ureuëng nyang jahé jih. Nyan teungku, nyan saboh bukti tapeugah teungku bahwa sajih rayeuk that pangkat ureuëng nyang meuilmu ketimbang ureuëng nyang hana ilmu. Nyan teungku nyang keuphon, golongan keuphon. Nyoe tapeugah teuk golongan keudua, la yu'addabu abnahu, tidak memberi adab ianya seseorang akan anaknya seseorang. Nyan ban. Lé para ureuëng syik teungku, hana geujok adab geutanyoe, hana geujak jok beuet geutanyoe bak teumpat pendidikan nyang jroh teungku. Singoh teungku, ureuëng syik tanyoe tamong lam syeuruga. Di aneuëk tamong lam nuraka. Iseuôt lé aneuëk, ibantah, "Ya Allah, pakon si gam nyan, ya Allah, tamong lam syeuruga?" Padahai donya, ibu, geutulông bu, geubloe bajée-bajée. Tapi uroe akhirat hana lé, nafsi-nafsi. Si gam nyan Rasulullah, tinong nyan lom. Nyan ban. Bangai lôn inoe donya, jahé lôn inoe donya, karena si gam nyan. Karena para-para si gam nyan, tinong nyan lom, ya Allah. Nyan ban. Sehingga Rasulullah, sehingga Allah Taala geuhôi teuk mak geutanyoe ngon ayah tanyoe bunoe. Wahai po pulan bin po pulen, peue beutôi nyoe aneuëk gata? Beutôi, ya Allah. Meunyoe lagée nyan, gata tamong lam nuraka lôn, lam nuraka lôn. Bah aneuëk gata tamong lam syeuruga. Nyan saboh peundapat. Saboh peundapat teuk, bandua keudroe lam nuraka. Teuingat lôn ku na saboh kisah. almarhum Ustaz Zainuddin MZ. Na pernah geutanyong sidroe bak ureuëng nyang jahé, kiban deng. Mas pernah judi enggak? Pernah. Mas pernah zina enggak? Hobi. Mas pernah mabuk enggak? Sering. Mas, mendingan Mas tobat, Mas. Allah akan melaknat Mas nantinya di hari akhirat. Nyan dudoe iseuôt lom lé ureuëng nyang jahé bunoe. Kiban iseuôt? Hei, yang zina gue, yang mabuk juga gue. Yang judi juga gue. Lo siapanya gue? Nyan ban jaweueb lé ureuëng jahé nyan. Sehingga geuseuôt lom lé Ustaz Zainuddin MZ tersebut, kiban geuseuôt. Emang yang zina lo, yang judi lo, yang mabuk juga lo. Maksiat, Mas. Kalau bumi ini kebanyakan maksiat, Allah marah. Kalau Allah marah, turun gempa bumi kayak di Lombok, turun tsunami kayak di Aceh. Yang kena bukan kalian doang, monyong. Nyan ban, Teungku. Nya kan? Meunyoe ka geupeureuet bala lé Allah Taala, nyan sidroe ureuëng nyang hana peubuet iéleumé nyang keunong. Kon, mandum geugulong lé Allah Taala. Nyan ban. Nyan, Teungku, golongan nyang keudua. Golongan nyang keulhèe, kana fi qalbi hasadan. Ada ianya seorang, di hatinya seorang itu hasad. Nyan, Teungku, nyoe sang hana, mandum na. Hasad, Teungku, peunyakét paleng parah, Teungku, nyang na bak geutanyoe. Pat iduek peunyakét hasad tersebut? Kon bak mata, Teungku, walaupun mata ureuëng nyang hasad tersebut nyan tajam, Teungku. Dan peunyakét hasad tersebut kon lom iduek bak jaroe, Teungku. Walaupun jaroe ureuëng nyang hasad nyan tajam, jiseumpoh, Teungku. Tapi pat cit iduek peunyakét hasad nyan, Teungku? Lam hati, Teungku. Nyan ban. Jinoe tapike lé geutanyoe, peunyakét nyang paleng parah kon peunyakét gula. Ya kan? Padahai kon, Teungku. Peunyakét nyang paleng parah, peunyakét ureuëng nyang hana ithèe droe teungoh sakét. Nya. Peue treuk peunyakét nyan? Peue treuk peunyakét ureuëng nyang hana ithèe droe teungoh sakét? Nyang keuh dengki, Teungku, hasad. Nyan ban. Peunyakét hasad nyan, Teungku, jeuet taseuumpamakan saboh bara apui, Teungku. Saboh apui. Dan amal keubajikan tanyoe nyang gét-gét jeuet taseuumpamakan sibagai kayu. Nyang meunan tapeugah. Di saat peunyakét hasad tersebut bangkit daripada até geutanyoe, nyan amal-amal keubajikan geutanyoe, Teungku, ikreh bacut-bacut, itot bacut-bacut. Gadôh, hana guna, Teungku. Seumbahyang jamaah, hék, Teungku. Geujak lét sabab tuboh, ha? Ék beuet, hék, pakon, ibadah hana pahala teuh. Dum na tanyoe takejar pahala tersebut. Tapi bisa gadôh ketika peunyakét hasad tersebut bangkit daripada tuboh geutanyoe, Teungku. Nyan ban tapeugah. Maka jih, Teungku, bak geutanyoe ureuëng agam nyang terkhusus jih, Teungku, bék na lhèe boh peunyakét tersebut, Teungku. Nyang keuphon bunoe peue treuk tapeugah? Beucinta tanyoe terhadap iéleumé, Teungku. Beugalak tanyoe meununtut ilmu, Teungku. Nyan ban. Sabab na si hadis lom Nabi pernah geujelaskan, "La budda minal ibadati ma'al ilmi." Hanjeuet han, tieb-tieb saboh buet nyang geutanyoe peubuet harus disertai dengan ilmu. Alheuh nyan, tatkala singoh tanyoe jeuet keu peumimpin, peumimpin keuluwarga, Teungku, nyan tajok aneuk teubiet, Teungku. Bak teumpat-teumpat peundidikan, bak dayah, bak teumpat beuet-beuet biasa di gampông, kok jih beuna tajok beuet, Teungku. Nya, meunyoe hana singoh han ék tapeurtanggong-jawabkan, Teungku, di uroe akhirat. Nyan ban. Alheuh nyan peunyakét hasad lom, nyan bék na bak geutanyoe, Teungku. Lagée haba bunoe tapeugah, peunyakét hasad tersebut cukup parah, Teungku. Jeuet ipeugadôh amal-amal keubajikan nyang tanyoe peubuet, Teungku. Padahai geutanyoe tasapat geuraju, taék jamaah, tamita pahala daripada Allah Taala geuraju, ha? Taék beuet. Ék beuet cukup hék geuraju, tadu aju malée. Tapi di saat peunyakét hasad tersebut timbul, Teungku, lam sikeujab gadôh, Teungku. Ha, nyan nyang payah tapeugadôh, Teungku. Meunyoe hana tapeugadôh atra lhée boh tersebut nyan, Allah Taala han akan siga-siga jak peutamong tanyoe lam syurga. Untuk kesimpulan laju, nyang keuphon, béklah lé geutanyoe untuk tapeugadôh rasa cinta terhadap ilmu. Alheuh nyan lom béklah geutanyoe beu-o tajak meununtut ilmu. Alheuh nyan nyang keudua Teungku, untuk keusimpulan jih, béklah lé geutanyoe Teungku, nyoe seuumpamakan ureuëng nyang ka beurumah tangga Teungku, seuumpama ka meumimpin dalam saboh rumah tangga Teungku, béklah lé geutanyoe Teungku, han tajak jok aneuëk bak teumpat beuet Teungku, bak teumpat-teumpat peundidikan, kareuna singoh Allah Taala akan geupeurtanggong-jawabkan mandum-mandum nyan. Teuma keusimpulan nyang keulhée. Peue keusimpulan nyang keulhée? Yaitu, bék na lah lam até geutanyoe sifat hasad Teungku, dengki. Meunyoe hana sifat hasad tersebut lam até geutanyoe Teungku, Allah Taala han akan siga-siga jak peutamong tanyoe lam syurga Teungku. Nyan mantong keusimpulan dari lôn tuan. Mungkin pat-pat kata-kata dan tutur kata jih nyang kureueng paih, mungkin menyinggung hati ureuëng droeneuh, lakée meuáh. Mungkin noe keuh mantong. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.